Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis-syafi. Bismillahil hafi. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama', wa huwas sami'ul alim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Ma ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para ustad, para ustadzah, para ghuru ngajhi, para seppo tor para anom sè bâdhân kaulâ ta'dhimi. Aparatur desa Masalima, wabil khusus Mas Lora Kalèbun Darussalam atau yang mewakili sè bâdhân kaulâ hormati, Forpimka Kecamatan Masalembu, dalam hal ini mungkin diwakili oleh Bapak Danramil. Selamat malam, Dan. Para pengurus Yayasan Madrasah Diniyah Ad-Din dan seluruh pengurus komite sè bâdhân kaulâ hormati, para bapak, para ibu, wali santri, jhughânan para bapak ibu undangan sè hadir neng è sa'at samangkèn ka'dinto sè bâdhân kaulâ jhughân hormati. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ngèrèng bâdhân kaulâ ajunan samè asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna kantos sa'at samangkèn bâdhân kaulâ ajunan teptep kaparèng rahmat, taufik, tor hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna bâdhân kaulâ ajunan bisa angrabui tikanan agung dâri Madrasah Diniyah Ad-Din neng Dusun Baru ka'dinto. Karna hadirra bâdhân kaulâ ajunan para rabu dâ' ka'dinto tempat, bânnè karna kahebatan bâdhân kaulâ ajunan, bânnè karna kakowadhân tor kakobâsaan bâdhân kaulâ ajunan, tapè hadirra bâdhân kaulâ ajunan dâ' ka'dinto tempat karna èkanèserrè Karna èkabellâsi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bhâdhân kaulâ ajunan bisa hadir dâ' ka'dinto tempat dâlem rangka, dâlem acara tasyakkuran tor kenaikan kelas serta masa ta'aruf siswa ka'dinto. Shalawat tor salam samoga teptep tercurahkan dâ' junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon arako' bhâdhân kaulâ ajunan dâri bhumè kajâl jahiliyah nojjhu dâ' alam sè èridai mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah. Sabellunna bhâdhân kaulâ nerrossaghi ceramah malem mangkèn, kaulâ atanya'a dâ' èbhu-èbhu, ta' langkong jâwâb jujur èbhu ghi. Dâlem pangajiyân samangkèn ka'dinto, bu-èbhu senneng sè lanjhâng napa sè pandâ'? Senneng sè lanjhâng. Pa', bhendher. Bu-ibu ca'èpon nèka senneng sè lanjhâng. Ma'lè adil kaulâ tanya ka pa'-bapa', manabi bapa'-bapa' nèka senneng sè abit napa sakejjhâ'? Senneng, Bu, ca'èpon nèka pa'-bapa' senneng sè abit nèka. Bhendher, ghi? Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah. Malem samangkèn ka'dinto aropa'aghi malem syukuran. Sè ka'dimma Madrasah Diniyah Ad-Din ampon menyelenggarakan pendidikannya dâri kelas sèttong kantos kelas akhir. Mungkin malem mangkèn bâdâ pelepasan. Bâdâ pelepasan, ghi? Mangkèn, kamma ghuruna nèka. Madrasah Ad-Din bâdâ pelepasan mangkèn. Besok malam. Besok malam. Nah, nèka mungkin saèngghâna èbâdâ'aghi syukuran. Anapa para rabu ma' parlo disyukuri? Karena sekian tahun Madrasah Diniyah Ad-Din ka'dinto secara langsung otabâ tidak langsung ampon dirasakan manfaatnya sareng masyarakat. Mulai dâri potra-potrèna wali murid sè ta' onèng pan-ponapan, berkat bimbingan dan didikan para guru neng è Madrasah Ad-Din, potra-potrèna para bapa' èbhu nèka mangkèn bisa pènter, bisa onèng maca, onèng nolès Arab, bisa onèng akadhiyâ ghellâ' hadrah. Betapa bhungana bhâdhân kaulâ ajunan ngoladhi potra-potrèna ghellâ'. Manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' kèra onèng cara kassa'. Tapè alhamdulillah, berkat didikan neng è Madrasah Diniyah Ad-Din ka'dinto, segala kemampuan dâri guru nèka ampon ètotta' dâ' potra-potrèna panjhennengngan. Nèka sè èsyukuri neng è sa'at samangkèn ka'dinto. Jhughânan mungkin para bapa' èbhu saamponna mamaso' potra-potrèna dâ' ka Madrasah Diniyah Ad-Din, rajhekkèna tamba abubur, tamba atamba. Nèka sè parlo èsyukuri. Karna ca'èpon Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ca'èpon Allah, "Mon bâ'na jârèya kabbhi ghellem asokkori ka tang nè'mat sè la èbâghi ka bâ'na, maka Sèngko' bhâkal nambâi ka bâ'na jârèya kabbhi. Tapè sabhâligghâ, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon bâ'na jârèya kufur, ta' ghellem asokkori tang nè'mat, maka antos tang sèksa bhâkal sanget rajâ dâ' ka bâ'na jârèya. Nèka para rabu, mèlana asokkori ponapa sè èparèngaghi Allah dâ' dhân kaulâ ajunan, nèka penting. Bahkan para rabu, È dâlem hadis qudsiyèpon Allah èsebbhuttaghi, "Man lam yasykur ala na'ma'i wa lam yasbir ala bala'i, falyakhruj min tahti sama'i wal yatlub rabban siwaya." Dhâddhi, ca'èpon Allah dâlem hadis qudsiyèpon, sapa orèng sè ta' ghellem asokkori tang nè'mat, bân ta' sabbhâr dâ' ka cobâ'ânna sèngko', maka silahkan orèng jârèya ondur dâri bâbâna langngè'na sèngko', nyèngghâ dâri attas bhumina sèngko', bân nyarè pangèran laèn salaènna sèngko', ca'èpon Allah. Pas ka kamma apa rabu? Manabi bhâdhân kaulâ ajunan sareng Allah ampon ètondhung dâri bâbâna langngè'na Allah, èojâ dâri attas bhumina Allah, soro nyarè pangèran laèn salaèn Allah. Kan rèpot. Mèlè ka'dinto melalui pangajiân malem mangkèn ka'dinto torè bhâdhân kaulâ samè nambâi rasa sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ri'-bâri'na ghun coma apangrasa èparèngè nè'mat sèyang bân malem. Ta' ghellem asokkor, mungkin sapalèmanna dâri ka'dinto kaluwargana ampèyan alako èparèng rajhekkè, mensyukuri. Kadhi ponapa carana mensyukuri? Kodhu buktèyaghi. Ponapa sè èparèngaghi Allah, ka'dinto Allah ta' mènta bâlessan, coma dhân kaulâ ajunan pangartè. Mèsalla neng è madrasah ka'dinto bâdâ kabhutowan, memerlukan sumbangan, torè padâ pèkkèrè. Karna madrasah ka'dinto para rabu aslina sowarghâ sè èpatoron Allah dâ' ka bhumè. Coba neng Al-Qur'an. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Neng è ayat ka'dinto ampon memuat banyak, memuat pendidikan, tarbiyah. Sè ka'dimma tarbiyah nèka bhuto ghuru, bhuto morèd, bhuto sakola'an, bhuto kurikulum. Akadhiyâ bâktona Nabbhi Adam neng è sowarghâ, nèka ghuruna Allah sè ngajhâri langsung. Ètoronnaghi ka alam dhunnya nèka sowarghâ aropa madrasah nèka, mangkana ghuru nèka èkoca'è napa? Ghuru nèka sè bhâkal abimbing pottra-pottrèna panjhennengngan ka'dinto para rabu, jhâ' sampè' pasakè' atè. Ngghi. Karna nèka madrasah sè bâdâ manabi tadâ' ghuruna, pottra-pottrèna panjhennengngan ta' kèra onèng pan-ponapan. Bhender ghuru nèka bânnè manusia hebat, tapè sadhâjâ orèng sè hebat è attas dhunnya karna berkat adanya guru. Sakalèyan aghi, ghuru nèka bânnè orèng sè hebat, tapè sadhâjâ orèng sè hebat è attas dhunnya karna perantara ghuru. Nèka kodhu pahami. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèsalla panjhennengngan kaparèngan rejhekkè, salurkan. Mèsalla akoto' dâ' ka yayasan otabâ kepala sekolah madrasah, "Nèka Ustad, dhân kaulâ bâdâ rejhekkè, kaulâ asadhâka'a." Nah, sadhâka nèka parlo. Walaupun mèsalla ampèyan ta' ikhlas, tapè pada akhirnya manabi ampèyan ampon loppa dâ' ka sombhângan sè ta' ikhlas ka'dissa', kassa' ènyamaèpon ikhlas. Kan kabânnya'an mèsalla bâdâ pangomoman. Pangomoman sumbangan dâtengnga dâri, sè partama dâri Bapak Mesja'i, besar sumbangan 500.000 rupiah. Pas bâdâ è budina nyalèttu', akoto' ka kancana, "Kè', ta' ikhlas, wa." "Bâ' arapa ta' ikhlas?" "Iyâ, mamaghi. Ta' ikhlas mon juwâ." Sumbangan sè nomer 2 dâtengnga dâri Bapak Mat Halil. Besar sumbangan 100.000 rupiah. Ajo kè' padâ ta' èhlas yâ, can 1000 nè. Soalla yomagi. Sumbangan sè nomer 3 dâri hamba Allah yang tidak mau disebut namanya, besar sumbangannya 50.000 rupiah. Ajo kè', ajo teppa' rè nyombhâng, ta' èkabâlâ. Tao bân jo kè' sapa sè nyombhâng? Sapa ta'? Ajo engko' kè'. Ah. Nèka lebbi salbut dâri sè nomer kaduwâ'ân ka'dissa'. Misal, mèlana dhi ka'dinto para rabu. Anapa sadaka ka'dinto mè' istimewa? Karena tangèsan pertama orèng è alam kobhur, cerrèngnga orèng matè pertama è kobhur, nèka nyo'on ka Allah, bânnè mènta paodhi'âghi dhunnya kèng karna abhâjângnga, kèng naè'a hajji, tapè mènta, "Qala rabbi laula anzalta ka'dissa' fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, paodhi'âghi bhâdhân kaulâ. Tekka sakejjhâ'. Kèng anapa'a maksoddhâ? Kaulâ kèng asadhâka'a, ya Allah. Bilâ pon matè bhuru asadhâka'a. Ri'-bâri'na kamma? Èpèntaè sombhângan, karna nangalè orèng neggu' emmap, èdina'aghi bhuru. Bilâ pon dâpa' omor, bhuru nyo'on ka Allah, mènta odhi'â kèng karna asadhâka. Karna napa? Ghânjhârânna sadhâka nèka è kobhur paddhâng, tarètan. Sadhâka nèka nèra'è kobhur orèng sè bâdâ è kobhur. Pasèra orèng sè asadhâka nèka tèra' è kobhur, kèng tapè tergantung bânnya'na sadhâkana. Misalla 1 juta, èngghi ngadirep nga' lampu nèka tèra'. 500.000 orman sakonè'. 100.000 jhung orman polè. Sampè' ka 1000 rupiah, lèk-mellèk nga' nangkonan kassa'. Mèlana torè bhâdhân kaulâ ajunan, pong-pong ghi' èparèng lanjhâng partobâdhân. Èparèngè rejhekkè sareng Allah, ghuna'aghi jhughân kaangghuy asadhâka. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bâdâ permintaan dâri ketua yayasan jhughân pengasuh Madrasah Diniyah At-Tin, terro majhâlâna kotak amal neng è malem sa'at samangkèn ka'dinto. Kadhi ponapa panitia? Ampon siap, ghi? Karna nèka permintaanna neng è pertengahan pangajiân, ca'èpon majhâlâna kotak amal. Manabi siap, manabi siap, èyatorè. Kadhi ponapa? Kama'an panitiana nèka? Coba panitiana kamma, siap, ra-kèra. Manabi sobung kardus sarodung ta' anapa pajhâlân. Siap pon, ghi? Kalabân èèrèngè shalawat, torè. Panjhennengngan paèhlas niyat nyombhâng dâ' ka Madrasah Diniyah At-Tin ka'dinto, ghi. Torè sambi shalawatan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri rangkaian acara neng è sa'at samangkèn ka'dinto, salaèn dhâri kenaikan kelas tor jhughân masa ta'aruf santri, maka ghellâ' panitia ampon menyelenggarakan acara santunan terhadap anak yatim. Sabellunna, bhâdhân kaulâ mengaturkan ribuan terima kasih dâ' para bapa' tor èbhu sè ampon nyombhâng mamaso' dâ' kotak amal ka'dinto. Samoghâ'â sombhângan para bapa' tor para èbhu kèngèng abâlessân sè lebbi rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah. Aponapa bhâdhân kaulâ ma' kodhu menyantuni ana' yatim? Karena bhâdhân kaulâ aropa'aghi ommat Muhammad, tor Nabi Muhammad ka'dinto sanget cè' cintana tor cè' sayangnga terhadap ana' yatim. Pernah sèttong bâkto manjhengnga ghâllu, Pandhita Ju. Pernah sèttong bâkto para rabu, Nabi Muhammad ka'dinto sapalèmanna dhâri bâjâng tellasan Idul Fitri, palèman ka compo' neng è tengnga jhâlân nèka mangghi'i na'-kana' sè ambhâlân bânnya', padâ riang gembira pèra' menyambut Lebaran. Tapè neng è tempat laèn, Rasulullah ngoladhi sèttong na'-kana' morong, sossa talèbât, ju'-toju' kadhibi'ân sambi nangès. Lalu Rasulullah menghampiri dan Rasulullah bertanya, "Wahai anakku, kenapa engkau tidak kumpul dengan teman-teman kamu itu yang riang gembira menyambut Lebaran?" Na'-kana' sè ghellâ' mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana saya bisa bergabung dengan mereka? Sementara mereka dengan riang gembira memakai baju-baju yang baru, celana baru, memakai sandal baru. Sedangkan saya, ya Rasul, tidak punya apa-apa. Saya tidak punya baju baru." Lalu Rasulullah bertanya, "Bapakmu ke mana, Nak?" Anak itu nangis, "Ya Rasul, bapak saya sudah mati dalam peperangan, di Perang Badar beserta sampeyan, ya Rasul." Rasulullah tasentakan, "Astagfirullahaladzim. Bâdhiyâna na'-kana' rèya ana' yatim," ca'èpon Rasulullah. "Ebhuna dâ'emma bâ'na, Cong?" "Sobung, ya Rasul. Ebhuna kaulâ alakè polè, noro' lakèna kaulâ èdina kadhibi'ân, ya Rasul. Kaulâ gabunga ka ca-kanca ka satètangghâ pola ta' kalambhi anyar." Rasulullah molar, para. Molar Rasulullah. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Na', bâ'na, bâ'na jârèya engko' rèya èangghep eppa'na bân bâ'na. Aisyah sebagai ibuna bâ'na. Siti Fatimah sebagai bibi'na bâ'na. Bân Ali sebagai pamanna bâ'na. Hasan Husain sebagai tarètanna bâ'na." Maka na'-kana' ghellâ' pèrak, "Ya Rasul, èngghi kaulâ poron." Sehingga sareng Rasulullah èbhâkta palèman, èpandi'i, èkalambhi'i sè anyar, èdhâ'âri sè man-nyaman, samponna ka'dinto na'-kana' abâli polè ka kancana sè ghellâ' agabung. Kancana mengnga, "Bâh, bâ'na rè kalambhina ma' la anyar, Kè'. Kan ghellâ' kalambhina bâ'na rowa sebbit-sebbit, dhâ-beddhâ. Engko' satèya ta' kèra sossa polè. Engko' andi' eppa', andi' embu', andi' paman, andi' bibi', andi' tarètan." Ca'èpon kancana, "Sapa?" "Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engko' èsambi ka romana, èpandi'i, èdhândhâni engko', èberri' makanan sè palèng nyaman." Sèngghâna kancana ghellâ' pas ngoca', "Adhu, nyaman bân jâ, Kè'. Jhâ' sakèya engko' tang eppa' ro matè kèya. Jhâ' sakèya engko' tang eppa' matè kèya. Engko' endâ' èkala'ana bi' Rasulullah." Nèka para rabu. Mangkana, bhâdhân kaulâ ka'dinto sareng ajunan karna ommat Muhammad, maka kodhu noro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri cintana Rasulullah dâ' ka ana' yatim. Napa jaminanna orèng ommat Muhammad ka'dinto sè cinta sayang terhadap ana' yatim? Ca'èpon Rasulullah, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha, wa asyara was sababata wal wusta." Ca'èpon Rasulullah, "Engko' jiyâ dhâggi' è sowarghâ bhâkal abhâreng orèng sè cinta dâ' ka ana' yatim, maka engko' bân orèng jârèya jhârâ'na padâ bân telunjuk bân jhâri tengnga'na Rasulullah." Rasulullah beri conto nga' nèka. Artèna nèka ta' jhâu. Rasulullah sareng orèng sè cinta dâ' ka ana' yatim ta' jhâu. Nèka jaminanna è sowarghâna Allah dhâggi', pasèra orèng sè cinta nyantunè ana' yatim, nèka bhâkal asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, momen menyantuni ana' yatim bânnè ghun coma neng è bulân Asyura otabâ bulân-bulân Muharram. Manabi bhâdhân kaulâ ajunan ghâdhuwân kaluwasan rejhekkè, ngèrèng santunè ana' yatim. Osar kètaghâ ana' yatim. Kèng jhâ' karo osar malolo para rabu. Dhâggi' èpaongghâ kata pènter, karo èosap, èosar, èosar, ta' èberri'i santunan. Sè la ana' nèka, ghi' ètanya'aghi sambi ngosar. Cong, otabâ embu'en bâ'na la alakè, na'. Nèka. Sè la ta' aparèng, ghi' mamerrèya. Dhâddhi ta' cokop ghun coma ngosar, para rabu. Tapè santuni anak yatim, bahagiakan anak yatim. Karena barang siapa memuliakan anak yatim, nanti oleh Allah dimuliakan juga, dibahagiakan juga di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghellâ' neng è hadis ampon èjellassaghi. Jhughân neng è dhâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi ca'èpon Allah, bâ' taowa bâ'na jârèya ka orèng sè mendustakan agama. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," ca'èpon Allah. Taowa bâ'na sapa orèng sè èkoca' pendusta agama jârèya? Pura-pura agama Islam bagus, dikemas sedemikian rupa, padahal, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Orèng ka'dinto ta' pernah aparèng makanan dhâ'ârân ka ana' yatim. Ta' memperhatikan ana' yatim. Malah bâdâ ana' yatim mellèng sakonè' èolok, "Cong, yâ," èseltè', iyâ mellèng. Èkoca' jâ' tang ella kè, jhâ' padâ kè ana' yatim. Makkè ana' yatim mon mellèng bhender, jâ' pon. Kelebihan ana' yatim di situ. Rata-rata ana' yatim nèka mellèng bhender. Karena di situlah kelebihannya ana' yatim. Dhâddhi manabi bhâdhân kaulâ ka'dissa' ta' èmot dâ' dhâbuna Rasulullah sareng ayat Al-Qur'an, maka tidak akan pernah menyantuni anak yatim. Dan anak yatim itu butuh bantuan kita. Bayangkan, mon bapa'-bapa' nèka biyasana, ghi, manabi ngolatè ana' yatim, ka'dissa' sè dâteng parasaanna bâ'na dhibi' enga' ka pottrana dhibi'. Ya Allah, tang ana' ghi' bâdâ engko' mon arowa dâ' rèng towana. Nèka manabi bapa'-bapa', kèng sabhâligghâ, manabi bapa' nèka enga' ka binèna orèng, maka binèna dhibi' bhâkal kaloppaè. Bhender napa ta' bhender? Pa'-bapa' nèka mon enga' ka binèna orèng, binèna dhibi' apa kaloppaè, Bu? Sènga', Bu, jhâ' pakalèndhi. Ngghi. Mèlana para rabu, misalla panjhennengngan mèyara ana' yatim, torè pateppa' didik. Ajhâri ngajhi, pamaso' ka madrasah. Karena ka'dissa' aset untuk sampèyan. Ana' yatim sè èpèyara panjhennengngan pas tokang ngajhi. Bayangkan. Pènter ngajhi dhâlem sahurup sareng Allah èghânjhâr. Èghânjhâr sèttong sampè' 10. Manabi maca sasorat, ana' yatim ollè ghânjhârân, sampèyan jhughân mèlo ghânjhârânna. Karna bhâdhân kaulâ para rabu sareng ajunan nèka, manabi ampon dâpa' ka omor, nèka ta' bisa nambâi pahala. Sè bisa nambâi nèka bâdâ tello'. Sè partama, sè ghellâ' ka'dissa' sadakah, sadakah jariyah. Sadakah jariyah ka'dinto para rabu aropa'aghi sadakah otabâna amal andalan. Karna jhung coma amal jariyah sè bisa masalamet manossa neng è dhâlem kobhur dhâri sèksana bâna kèron. Ca'èpon è lambâ'na kan bâna kèron. Padahal kassa' Mungkarun wa Nakirun. Bi' rèng Madhurâ langsung èsingkat malaèkat bâna kèron. Nèka hebatnya orèng Madhurâ. Dhâddhi sè bisa masalamet manossa dhâri sèksana kobhur napa para rabu? Pertama, sadakah jariyah. Ampèyan nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka masjid, ampèyan dâpa' omor, tapè madrasah sareng masjid ka'dissa' pagghun èghuna'aghi kaangghuy ibâdâh, maka ampèyan sè bâdâ è dhâlem kobhur mèlo ghânjhârânna, pagghun tèra' ampèyan è pakobhurânna. Nèka hebatnya sadakah jariyah. Sè nomer duwâ', Au ilmin yuntafa'u bihi. Ampèyan ngala' ana' yatim, èdidik, èpateppa' sampè' andi' èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Ampèyan jhughân mèlo neng è alam kobhur karna èlmona na'-kana' sè ghellâ'. Dhâddhi torè manabi ghâdhuwân pottra, didik pateppa' pamaso' ka madrasah. Ma'lè onèng èlmo aghâma. Karna sa'at samangkèn ka'dinto para rabu, ghudhâ'ân acem-macem dâ' pottra-pottrana bhâdhân kaulâ. Nah, sè palèng nyata nèka, nè. Nèka racon asli dâ' ka pottra-pottrana bhâdhân kaulâ ajunan. Nèka penjajah asli dâ' ka pottra-pottrana bhâdhân kaulâ ajunan. Napa sè tadâlem nèka? Ghâmbhâr ron ta' sakaron, bâdâ kabbhi. Essèna kutang bâdâ è kanto nèka. Essèna celana dalam bâdâ neng nèka. Mèlana para rabu, mangkèn nèka sè palèng bâbâjâ, pottra-pottrana bhâdhân kaulâ ajunan, jâgâ tèdung, bânnè pas abhâjâng, bânnè pas entar ngajhi, tapè langsung HP èkala', TikTok èbâteng. Rèng towana karo ngabâssaghi ètorot. Padahal sè bâdâ neng kènè' ta' kèra onèng ampèyan jâ' pottra-pottrana mettè' napa, ta' onèng. Mangkana bâbâjâ mangkèn nèka. Napa sè bâdâ HP ètèroè? Kekerasan. Mangkèn bânnya' para rabu è kottha, rèng towana dhibi' èbantai, ècaca. Gara-gara napa? Mènta pèssè kabelliyâ ènoman ta' èberri', mènta pèssè kabelliyâ sabu-sabu ta' èberri', rèng towana èpatè'è para rabu. Karena napa? Tidak punya dasar ilmu agama. Tè-ngatèn la bâbâjâ nèka. Ènggi manabi sè aghuna'aghi nèka bisa ngara'aghi ka hal-hal sè positif, ollè ghânjhârân para rabu. Napana polè na'-kana' kènè', kaulâ sareng sè towa nèka, abâ, acem-macem ghâmbhâr sè maso' nèka. Ta' ètengghu karè bâdâ ngèrèm, ètengghu dhusa. Nèka sè rèpot. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, torè, pottra-pottrana bhâdhân kaulâ ajunan jâgâ. Ma'lè dhân kaulâ sareng ajunan jhughân bisa ngaollè manfaat dhâri na' poto bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Karna dhâri sè tello', sadaqah jariyah, èlmo sè bermanfaat, sè terakhir nèka, "Aw waladin shalih yad'u lahu." Na'-kana' saleh sè bisa adu'aaghi dâ' ka rèng towana. Karna mangkèn nèka, para rabu, jangankan adu'aaghi rèng towana, dhunnyana rèng towana èpatadâ', èpatalpos, ta' aron èrebbhâi sajum'at sakalèyan bâlâkkanan. Nèka bahayana mangkèn kan. Jangankan mendoakan kedua orang tua. Dhâddhi manabi ta' èpamaso' ka madrasah, ta' kèra bisa pottra-pottrana panjhennengngan ka'dinto kadhi ponapa carana ngosus, ngèrèm Fatihah. Fatihah sè èkèrèm potona panjhennengngan sadhâpa'. Walaupun bâdâ dhâri tatangghâ nèka ngoca', "Boca'na sapa sè dâpa'a dhâri dimma?" Ta' bisa, mon orèng la matè jiyâ èkèrèmè ta' bisa. Ca'èpon pasèra, dâpa' para rabu. Gus Dur pernah ètanya'aghi, "Gus, bâ' bhendherrâ orèng ngèrèm Yasin Fatihah ka'dissa' ta' dâpa'? Ca'na sapa?" "Maènggi, Gus, bâjâ engko' lako ngèrèm Yasin, ngèrèm Fatihah ta' tao abâli," ca'èpon Gus Dur. Berarti kan dâpa'. Dhâddhi payakin para rabu bahwa du'a sè èkèrèmmaghi na' potona bhâdhân kaulâ ajunan kassa' bhâkal dâpa' dâ' orèng seppona, dâ' bângaseppo-bângaseppo sè bâdâ neng è alam kobhur. Bhâdhân kaulâ ajunan kodhu yakin. Anèka. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka kaulâ ka panitia ampon aparèng onèng mungkin ta' bisa maksimal, sabâb kaulâ ka'dissa' molaè malemma komat èstona. Coma karna kadhung sanggup, nèka panitia dâteng ka kaulâ du malemma. Du malemma kaulâ minta tolong suruh ngisi di sini. Pas malemma komat sampè' ka ghellâ' nèka. Dhâddhi, makana kaulâ nèka ta' biyasa ajhâsân, mangkèn ajhâsân bânnè napa? Cellep. Dhâddhi, nyo'on sapora manabi dhâggi' ta' bisa maksimal. Para rabu sè èmoljâ'aghi moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sakalèan aghi', manabi bhâdhân kaulâ kaparèngan rejhekkè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, torè jhâ' kaloppaè pabânnya' asadhâka. Karna sadhâka ka'dinto paddhâng ghunana neng è alam kobhur. Jhughân manabi kaparèngan rejhekkè, jhâ' kaloppaè ana' yatim. Karna Rasulullah dâ' ka ana' yatim nèka cè' talèbâddhâ sayangnga. Sampè' Rasulullah dhibi' ka'dissa' ta' andi' sè èdhâ'ârâ dhibi' karna èparèngaghi dâ' ka ana' yatim. Nèka para rabu, pentingnga bhâdhân kaulâ ngèkotè lalampana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manabi bhâdhân kaulâ ta' akantèng dâ' ka Kanjeng Nabi, sehebat apapun ibadah bhâdhân kaulâ ajunan, sulit untuk mendapatkan surga. Manabi akantèng ka Rasulullah, insyaallah bhâkal ngollè syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aponapa para rabu ma' kodhu ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi? Jhâ' bhâdhân kaulâ ajunan manabi abhâjâng, Allahu Akbar. Bâdâ rengngè' wong-wong è adâ'na, tap. Nèka soro hoso', ta' hoso' para rabu. Pas bâdâ jamaah è adâ'na ngangghuy kalambhi kos, atolès è adâ'na èbâca bi' ampèyan. Nasè' ghuring ghângan nangka. Sè binè' glowing lakèna talka. Èbâca, mè' hoso'a abhâjâng. Dhâddhi, mon ta' akantèng ka Rasulullah, ta' akantèng ka Kanjeng Nabi, jhâ' ngarep sowarghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mèlana dhâri ka'dinto para rabu, sabâghi ommat Muhammad, torè ngèkotè lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengajarkan kadhi ponapa bhâdhân kaulâ ibadah salat sè bhâghus. Torè jhughân kadhi ponapa Rasulullah menganjurkan salat berjamaah. Torè berjamaah. Karna sadhâjâna ka'dinto abâli dâ' ka abâ' bhâdhân kaulâ ajunan. Hikmah dhâri ponapa lalampana Kanjeng Nabi sè ètoro' bhâdhân kaulâ ajunan nèka bhâkal abâli dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, nèka lebbi satengnga jam, Pak. Dhâddhi, akadhi sè ècampèyaghi bhâdhân kaulâ ghellâ' sakalèyan aghi'. Pabânnya' asadhâka, karna sadhâka ka'dinto nolak dâ' sadhâjâ bâlâi, nolak dâ' sadhâjâna bâlâ. Bahkan sadhâka ka'dinto bisa ngobâ dâ' ka ajhâl bhâdhân kaulâ ajunan. Conto, pernah dhimèn nèka bâdâ orèng lambâ' lako asadhâka. Nah, è nalèka dâpa' omorra arè samangkèn, orèng ka'dissa' salamet ècabut sareng malaèkat karna ètolak sareng sadhâkana. Bahkan sadhâka ka'dinto jhughân bisa nolak bâlâi, musibah. Dhâddhi, salembu ka'dinto mon terro salamet dhâri bencana, torè pabânnya' sadhâka. Kèra-kèra sanggup orèng salembhu ka'dinto asadhekah? Kèra-kèra sanggup, ghi? Demi keselamatan salembhu nèka kan karo èkalènglèngè laodhân, ètembhung ombak dhi bârâ' dhi tèmor, acampol sobung. Tenggelam masalembhu. Mèlana manabi bhâdhân kaulâ ajunan nèka ta' pènter kaangghuy ibadah mensyukuri ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tako' bencana neng è salembhu ka'dissa' sareng Allah èpatoron. Dhâddhi, moghâ-moghâ bhunten ta' sampèyan saka'dinto, bhâdhân kaulâ ajunan mandhâr salameddhâ sadhâjâna, salamet neng è dhunnya, salamet ghu'-lagghu' neng è akhèrat, apolong neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Himbauan bhâdhân kaulâ, torè acara santunan ana' yatim ka'dinto, mongghu dâ' keluarga besar Atin, jhâ' pacokop ghân ka'dinto. Mon bisa, terrossaghi neng è taon-taon berikutnya. Napa-napa polè pas èpadhâddhi agenda tahunan. Nèka palèng saè. Karna kaulâ yakin, manabi mangkèn nèka Atin bisa mendatangkan, bisa aparèng santunan 100 orèng dâ' ka ana' yatim, maka insyaallah untuk tahun berikutnya pasti meningkat. Pasti meningkat nèka. Karna pasèra sè ta' ghellem asadheka'a? Napa-napa la untuk ana' yatim. Dhâddhi, dâ' ka para anggota donatur, torè tingkatkan. Saè sè bâdâ è salembhu, otabâ sè bâdâ neng è lowar salembhu akadhi è Bali, Jakarta. Tingkatkan kadhi ponapa tahun yang akan datang bisa memberikan santunan kembali terhadap anak yatim dan bisa ditingkatkan, misalnya mangkèn 100, mon bisa pagghun 150 otabâ 200. Ini kadang banyak dirasakan langsung oleh masyarakat. Jadi, anak-anak yatim bisa bhunga. Ca'èpon istilah anak-anak mangkèn bisa atellas. Karna tellasanna ana' yatim nèka manabi èsantunè nga' nèka, atellas ana' yatim para rabu. Bâdâ ka'dinto, sakarna ghi' dâ' sadhâjâ panitia pengurus, jhughân simpatisan, anggota donatur, torè kerjasamanya yang baik ditingkatkan, karna bhâdhân kaulâ adu'aaghi malar mandhâr jerih paya panjhennengngan para donatur, para simpatisan, dan para penyumbang, malar mandhâr sareng Allah èparèngana ghâmpang rejhekkèna. Amin, amin, kowa, Bu. Pastè amin sakalè du'aaghi. Malar mandhâr èparèngana omor sè barokah. Amin. Malar mandhâr ana'na èpadhi ana' sè soleh tor soleha. Malar mandhâr bapa' ta' selingkuh. Mon pas èdina'aghi bapa', pasèra sè nyarèyaghina nafkah panjhennengngan sareng pottra-pottrèna? Pasèra sè abiayana pottra-pottrèna dâ' ka madrasah? Mèsal ka'dinto bhâdhân kaulâ adu'aaghi, malar mandhâr sadhâjâ pengurus, sadhâjâ wali santri, jhughân masyarakat sekitar, sareng Allah èparèngana omor sè barokah, èpalanjhângnga parto bhâdhân, èpadâpa'a polè dâ' ka acara kadhi sè samangkèn ka'dinto èlaksana'aghi neng è taon-taon sè bhâkal dâteng. Amin, amin, Allahumma amin. Masè nèka ta' nyaman sowara pon. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah, mungkin panèka sè bisa èsampèyaghi bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora manabi bâdâ kasala'an tor kahèlapan. Karna manabi bâdâ bhâghussâ nèka semata-mata dâri Allah. Manabi bânnya' kakorangan mungkin dâri kabudhuwân abâ' bhâdhân kaulâ. Coma malar mandhâr sè hadir malem mangkèn ka'dinto sareng Allah èparèngana bârâs salamet. Malar mandhâr sè sakè' èparèngana bârâs. Malar mandhâr sè andi' otang èpalunasè otangnga. Malar mandhâr sè ghi' ta' tekka hajhât kajhi èpatekka hajhât kajhi. Kèng lastarè nyettor, ghi. Ghi' ta' lastarè nyètor. Ghâmpang, para rabu. Ampèyan mon terro tekka hajhât ka hajji bi' kaulâ èparèngana mal-amalan. Poron. Dhâddhi ampèyan manabi terro tekka hajhât ka Mekkah Madinah, pabânnya' maos sorat haji. Pabânnya' maos sorat Al-Hajj. Haji. Manabi ghi' ta' mampan, pabânnya' maos shalawat nariyah. Èngghi manabi ghi' ta' mampan, torè pakalowarraghi sorat tana. Nèka insyaallah nèka tekka hajhât ampèyan. Manabi pon shalawat nariyah ta' mampan, sorat Al-Hajj ta' mampan, pakalowarraghi sorat tana, insyaallah ampèyan nèka tekka hajhât. Para rabu sè èmoljâ'aghi mongghu Allah. Sakalèyan aghi' bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora manabi bâdâ kacangkolangan dâlem penyampaian bhâdhân kaulâ, karna bhâdhân kaulâ manossa biyasa ta' lopot dâri kasalahan tor kalopodhân. Sakalèyan aghi' nyo'ona sapora tor sapora'aghi. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Alhamdulillah hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha ya Allah jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal maut. Ya Allah, ya Rabb, parèngè lanjhâng partobhâdhân dâ' sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn ka'dinto, ya Rabb. Jhughân parèngè atè sè nangghâma, parèngè kasèhadhân lahir batin dâ' sadhâjâ pengurus Madrasah Diniyah Ad-Din ka'dinto. Tor jhughân parèngè kaluwasan rejhekkè dâ' sadhâjâ simpatisan tor jhughân donatur, jhughân para ghuru, para pengasuh Madrasah Diniyah Ad-Din ka'dinto. Parèngè èlmo sè barokah dâ' ana'-ana' didik bhâdhân kaulâ, ya Allah. Padhâddhiyâghi potra-potrè bhâdhân kaulâ ana' sè soleh tor soleha, saèngghâna bisa nyalebbi dâ' para orèng seppona, ya Allah. Ya Allah, dhudhuwâghi ana'-ana' bhâdhân kaulâ dâ' ka jhâlân sè loros. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Istajib du'ana ya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Selanjutnya, penutup. Marilah kita tutup acara pada malam ini dengan pembacaan Al-Hamdalah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Revolution.